Setuju mandum Belena putun Pagusudur Aceh Sumatera Sayangnya sayang Berjuang Aceh mulia Ingat Lilaman Aceh pusaka Aceh yodile Haikala golam ubakun Bicara terentang Sedagang dalam kerendah Aceh letaga Haikala dua keraja Bintang ngana bulan lambang bendera Bendera Aceh Haikala kan wayang-wayang Di tele Jepang Di mata awak Belanda Hingga kata lo Hai tengku Belanda Jepang Ditulis lambang hidup Aceh merdeka Rikura tujuh batu dan rawi Mata TNI dua rumah gedung Urang lama kampung Haikala asal dua tui Jarang ngaki di bolam pasung Mandro gede Haikala di bawah lari Ngone kabar basi urang dihukum Hingga perkausa Haikala cara berganti Gada ingati ne putih sabun Lagi nyandi pa Haikala tinya maali Ulaya ditundi lagi semantung Bang Asan Rahim lupatan ngeri Dua lagaki di pedua setrum Ibu Salama Haikala gampung di pati Iwa muen poli La poli nyang pidi pulun Agu pabola Haikala lunga bagiri TNI Pauri La Pauri di grow lambung Lula ke tulung La tulung ba Megawati Punawa nebi Bu Mega uwa cetira Hukum degat lalu TNI Pauri Bele terjadi Haikala lagi yang kakak Mepandang satu bukit barisan Ibrahim Hasan Hasan tare ujawa Di tawa bapele Haikala di golongan Di pedua laju maju ke Menteri Pangan Dua awanyan Haikala langsung durhaka Yang pertama pun Haikala Ibrahim Hasan Kedua rakan Haikala Pak Suharto Menyadi dunia Haikala jata samiku Otro lama kubu Laku bukan Tuhan teta Meribanya wong Haikala abeka tanggung Palau cat untung Bapa Wiranto balik no tedunya Jasa anu Aceh kata lebih berjuang Hei Bikin istimewa sebab dana lagi sumbang Kapai kali hatablo kita nyota di niembah bang Kita nyota yung litan tera ke bapitan Kita capai dia di kongeriana lawa Baru mau gedong di gulung inongon agam Ikon tali trip juga sakit nana lawan Ibrahim Hasan juga bebas melaporan Dia po Aceh mengajar deh dua jabatan Dia kena bahan kereta jepeng ngontang Kita masa doman Marompihan jana di barat mirah juga jualan lawan urang di poh mate di rantai di bola mempang Getanya masa doman ke marompihan jana